Адлеиба Амиран Сардиан-иԥа, асахьаҭыхҩы, аскульптор. Диит 1952 шықәса Очамчыра араион Ҷлоу ақыҭан. 1971–74 шықәсқәа рзы аҵара иҵон Аҟәатәи апедагогикатә институт аҿы. 1976 шықәса рзы дҭалеит Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа. Уи ашьҭахь аус иуан Ҷлоутәи асахьаҭыхратә школ аҿы, нас Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҟны. Иахьа уажәраанӡа убра аус иуеит рҵаҩыс. 2008 шықәса раахыс аҵараиурҭа еиҳабыс дамоуп, Ахьӡ-аԥша апарк аҿы игылоу абаҟа авторс дамоуп. Амиран Адлеиба ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Амиран Сардиан-иԥа, бзиала шәаабеит ҳкафедраҿы. Иахьа шәызлацәажәаран шәыҟоу 20-тәи ашәышықәсазы аҟазареи аидеологиеи реизыҟазаашьа азыҳәан иазгәашәҭарц ишәҭахы иааркьаҿны ишәҳәозар. 20-тәи ашәышықәса алагамҭаз, нас асовет мчра анышьақәгыла, еилкаауп идеологиа хадас иҟаз. Акоммунист партиа, Ленин политика, нас убри ахырхарҭа, убри, нас убри амҩала асоциализм аргылара, акоммунизм ахь амҩа анылара зҳәаз еиԥш, убри зегьы-зегьы иагәылсит егьырҭ аҟазарауаа реиԥш аԥсуа сахьаҭыхцәагьы. Аха сара усазҵаауазар, сыгәы иахәо наҵшьынгьы иазгәасҭарц сҭахуп, убри уеизгьы-уеизгьы ирҳау-ҳауны даҽа милаҭқәак ишыҟарҵаз еиԥш абас иҟарымҵаӡеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Апафос уиаҟара идуӡӡам, аҵаки аформеи, ишԥауасҳәари, иааибны, иаҳа иԥсҭазааратәны, уимоу иара аԥсуа милаҭ доуҳагьы ныԥшыртә еиԥш абас рхы мҩаԥыргеит ҳәа абри агәаанагара сымоуп. Асовет Еидгылаҿы аиҳабыра, апартиа аиҳабыра ахадацәа даараӡа иазхьаԥшуан амонументалтә пропаганда ҳәа изышьҭаз. Убри Аԥсны иабанӡаныԥши? Да, еиҭасҳәахуеит, убри зегьы, нас, асовет ҳәынҭқарраҿы амонументалтә ҟазара ус ҩажәак рыла иааинырслангьы узҳәаӡом, даара аусумҭа дуқәа ыҟоуп, шедеврқәоума уҳәо аҟынӡа иаҳҳәап, иара «Серп и молот»гьы ҳгәалаҳаршәап. Уи даараӡа зымҽхак ҭбаау, аҟазараҿгьы Пикассо уамашәа иибаз рҿиамҭоуп. Иахьықәдыргылоз абарҭ зегьы-зегьы аиндаҭлара ду аҟны. Аха иҟоуп иахырҟьогьы, иҟоуп иахырҟьо аусумҭақәагьы. Аԥсны угозар, уаҟагьы абас абриаҟара масштабла инеиҵыху, улаԥш иҵашәо уаҩы зегьы аӡәгьы ихы иаҭәеимшьаӡеит. Убраҟагьы иаадырԥшит ашәага-зага, апараметр, ииашан алкаақәа ҟарҵеит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Аҵыхәтәантәи азҵаара. Ленин, Сталин, урҭ рывагылацәа рпатреҭқәа асахьаҭыхыҩцәа аӡәырҩы иҭырхуан, иҭырымхыргьы ауамызт аамҭа, нас убас еиԥш иҟан. Ҳара ҳаԥсуа ҟазараҿы, асахьаҭыхраҿы иабанӡарацәоу урҭ рпатреҭқәа? Убри Сталин разҟыла ипортрет аӡәгьы иҟаимҵеит, аԥсуа сахьаҭыхҩык иҟаимҵеит, Ленин ипортрет Анастасик иҟаиҵеит акы зны, убри портрет ҟаиҵеит, нас Ленин итәы зыҟоумҵоз, нас уи даҽа фигуроуп, усҟантәи аамҭазы уи уаҳа аӡәгьы алидерцәа иахьӡузеи, атиранцәа, Иван Стасик Елыӡбар-иԥа, убри ҟаиҵеит Ленин ипортрет. Ҭабуп даараӡа. Бзиала шәаабеит, ахьыԥшыр. Иахьа шәыҟоуп акафедраҿы, алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы. Иахьа алекциа даҳзаԥхьоит асахьаҭыхҩы, аскульптор, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа аиҳабы Адлеиба Амиран Сардиан-иԥа. Ҳәарада, ари иахьатәи ҳлекциа иҭагӡаны, Аԥсны асахьаҭыхратә ҟазара аҭоурых иааинырслан, иааркьаҿны, ҩажәак рыла уи са сакәым, иара уи азанааҭ ала аҵарадырра змоугьы ирзеиҿымкаар алшо, аха згәаҭарақәак ҟасҵоит, сымч злақәхо ала. Ажәакала, Аԥсны асахьаҭыхратә ҟазара аҭоурых, ус иуҳәар ауазар, иааидкыланы хазы шәҟәны иҭҵааны иҟаӡам иахьа уажәраанӡа. Убри даҿын Боча Аџьынџьал, еиқәыршәаны иҟан, абри ҳабни ианырбылуаз, ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа убысҟан иналабла ицеит, убри еизганы џьара дырҩегьых исзыҟаҵозар ҳәа дшаҿу здыруеит, дара гәҭыхасгьы имоуп. Аха ус ԥыҵәҵәа-ԥыҵәҵәа, ана-ара, нас, иааркьаҿ-ааркьаҿны акәзаргьы, иуԥылоит, ҳәарада, Аԥсны ажәытәӡатәи аҭоурых иааркны, абарҭ аизга альбомқәа рҟны абра иҟоуп абри Аԥсны асахьаҭыхратә ҟазара иазку ашәҟәқәа зегьы кык-ҩбак ракәымзар, абра зегьы иахьа абри астол иқәуп. Ижәдыруеит шәара, ари ахәаԥшыҩцәа рзыҳәангьы иҿыцӡам, насгьы иара иааидкыланы иара саргьы, иахьа иҿыцу ҳәа уеизгьы-уеизгьы ателедырраҭара иахәаԥшуагьы исызраҳәаӡом, шәарҭгьы ижәдыруоуп, аха кык-ҩбак, нас, сара схатә субиективтә гәаанагарақәагьы лкаақәак ҟасҵап ҳәа ус иаԥшьызгеит. Ажәакала, ишыжәдыруеиԥш, Аԥсны асахьаҭыхратә ҭоурых ақәра дуӡӡа амоуп, ҳәарада, ахаҳәтә шәышықәса иааркны иаауеит. Уи зырҵабыргуа, еицыжәдыруа усуп, абри харагьы шәымцаргьы, Аҟәатәи ҳмузеи ду, амилаҭ музеи аҿаԥхьа игылоу адольмен еицыжәдыруа усуп, уи ахаҳәтә шәышықәса амегалит аамҭаантәи еиҳа иналукааша монументалтә рҿиамҭа дуӡӡоуп. Уи иаҳәо шьарда ирацәоуп. Уи шәара ибзианы ижәдыруеит. Ари еиԥш арҿиамҭа аԥызҵоз ажәлар зых иақәгәыӷуаз ракәын, иашьагәыҭыз ракәын, ус ишәаҟьаны, ӡәы ицәшәаны, рҭыԥ иахыҵуа, анахь инаскьо, арахь иааскьо иҟоу ажәлар, зых иақәымгәыӷуаз ари еиԥш змасштаб дуу, зҵакы дуу, зҿыгҳара ҭбаау арҿиамҭа ду рзаԥҵомызт, ҳәарада. Убри аганахьала, даҽа еиҿырԥшра хәыҷык ҟасҵоит, ажәытә Британиатәи, Британиаа рырҿиамҭа ду Стоунхендж иаҿурԥшырӡамуазеи ҳәа ус уҳәаратәы иҟоуп. Насгьы убра иазгәасҭарц исҭаху, ажәытә рҿиамҭа дуқәа анырра шыҟарҵо аҟазараҿы. Иаҳҳәап, 20-тәи ашәышықәса алагамҭа инаркны, адунеи зегьы аҟны зхатә ҭыԥ аанызкылаз апластикатә монументалтә скульптураҿы зажәа аӡәы иламҩашьо инагӡаны изҳәаз, убри иара излеиҳәо ала, англыз скульптор ду Генри Мур, иара ихатә гәаанагарала акьыԥхь аҟынгьы икырынтә аӡбахә рҳәахьеит, цәырҵхьеит, иара иҟазара зегь хыҵхырҭас иамоу убри Стоунхенџ ауп. Уи идыруан Европатәи акультура дуӡӡа иааӡаз, адунеи культура ду здыруаз иакәын, Египетгьы изакәыз идыруан, Абырзентәылагьы идыруан, ажәытә Римгьы идыруан, Европатәи аҟазарақәа, адунеи Урыстәыла зегьы идыруан, аха убри аниба, иара дшыҷкәынӡа дышқәыԥшыз, абри иара идунеи, абри ирҿиаратә дунеи шьақәгылеит убри акәша-мыкәша. Убри аенергиа, убри ахашәара-ҵашәара, убри ахәҭа дуқәа реиҿыбаара, скульпторк иаҳасабала, нас уи архитектуратә шәага-загақәа, амас ахәҭа дуқәа реиҿыбаара, абри зегьы иара ихшыҩ аҿы иааганы, ишьа-ида иҭыганы, ишԥауасҳәари, убри ацивилизациа ду иҟаз ибжьы ақәиргеит, убри алагьы иара ашәа ҿыц иҳәеит, адунеи зегьы изыҳәан аартырагь ҟаиҵеит, ҳәарада, ари сара исҳәамҭам, ари еицырдыруа усуп, уи алагьы исҳәарц исҭаху уиоуп, амилаҭ ҟазара ажәларқәа зегьы иртәуп, аха иага умҳәанзар иакоуп, агеографиатә ҷыдарақәакгьы аныԥшуеит, ахатәы енергетика, иҵегь ишԥуасҳәари, даараӡа зеилкаара мариам, даҽа имаӡоу ҟазшьақәак, имаӡоу ҷыдарақәак амамкәан иҟаӡам. Ус иҟамызҭгьы, иаҳҳәап, Египеттәи апирамидақәа адунеи зегьы азыҳәаны иакуп иахьа, аха иандыргылоз, изыргылоз урҭ ҳасабк азыруит, ҵакык иазкын, даҽа ҵак ҷыдак иазкын. Ҳәарада, убри анаҩсангьы Римтәи аколизеигьы зызкыз даҽа ҟазшьак, даҽа ҷыдак иазкын, иара убасгьы Ника Самофрикиагьы башагьы имиит, уигьы иара иахьаҭыԥыз ианаамҭаз иит. Ҳәарада, абарҭ зегьы-зегьы амилаҭқәа, ажәларқәа, револиуциатә ҿиара апроцесс зегь машәырны иаҟаӡам, доусы ианаамҭоу, иахьаамҭоу, формалагь ҵакылагьы, ацәырҵрагьы, ааишьагьы, ацашьагьы, ҳәарада, иара ахатәы система амоуп, иҷыдоу ҟазшьоуп ҳәа ус иахәаԥшуеит аҭҵааҩцәа зегьы. Ҳәарада, аԥсуа культурагьы убыс ижәытәӡатәу акоуп, аха рыцҳарас иҟалаз алахьынҵа, аҭоурыхтә лахьынҵа ҷыдан убри, ирацәан гәаҟрақәа, ирацәан иахьзышьақәымгылоз шәышықәсала, зқьышықәсала аҭоурых ацәқәырԥа иахьаӡәӡәоз, иахьықәнагоз, избанзар ари атәыла убыс иԥшӡоуп, ишыжәдыруа еиԥш, ари аԥшӡара, ас ара ус ҭынч унхо-унҵуа, угәы каршәны, ус еиԥш аҭагылазаашьа алыршара уадаҩхон. Уи рхы ақәырҵон, ҳәарада, насгьы рхы зларыхьчашагьы дара ирыӡбон, дара иҟарҵон, абџьар маҭәа, ани иари иарбанызаалак, аиха иалхызма, аџьаз иалхызма, ишыжәдыруа еиԥш, уи адагьы абзазара иазкны амҿы иалырхуама, нхамҩоума, нҵымҩоума, хыброума, иарбанызаалакгьы, ҳәарада, арҭ ари ҳажәлар, ари дара рхшыҩ иалыршаны, рнапы иалыршаны, дара идырҿиоз абри зегьы-зегьы шәаргьы икаххаа ижәбаратәы, ишәҵаларатәы, убри шәара гәадурас ишьҭышәхыртә еиԥш, убри иҵегь иҟаӡам, шьарда ирацәаӡоуп, уи ҳазегь хыхьс, гәыхьс иҳамоуп, ҳәарада, убри аҟынтәи иаадырԥшхьоугь рацәоуп, ҳәарада, археологиаҿы, аха макьанагь иԥшаам, рацәоуп даараӡа, убри аԥшаара иаҿу рҟны асахьаҭыхыҩцәа шәаргьы шәрывагыларгьы даараӡа ишәџьаҳшьоит. Ус ҟарҵон ианакәызаалакгьы 80-тәи ашықәсқәа асахьаҭыхцәа археологиатә ԥшаарақәа ахьымҩаԥыргоз, Ҵабалоума, Уаҭҳароума, даҽаџьароума, ирывагылон, ицон апрактикатә усурақәа, убригьы даараӡа ааԥхьара ҟасҵоит убрахьгьы инасымҩатәны. Убри аганахьала, ҳәарада, Сурам Сақаниа, шәара шәырҵаҩы, абра аҟазара аҭоурых иаԥхьо, адунеитә ҭоурых, аурыс сахьаҭыхра аҭоурых, аԥсуа сахьаҭыхра аҭоурых ишәзаԥхьо, ҷыданы убри мҩаԥигоит археологиатә ԥшаарақәа ирацәаны, убрахь даҿуп, убри ҩнапыкла иара ҳагьықәгәыӷуеит, ҳәарада, убри аматериал еизганы имоу ала, иахьа, нас, иуӷәамҭа дҭагылоуп, убри, ҳәарада, ииҳәаран ихәҭоу ажәа рацәаны иҟоуп, ҳагьазыԥшуп, убри ҟаимҵар иҟазҵо ҳәа сара даҽаӡәы сыздырам, аиаша уасҳәап. Убри анаҩсан, абра, ажәакала, абра ашәҟәқәа рахьынтәи абри ашәҟәы 2006 шықәса рзын иҭыҵит аԥсуа сахьаҭыхра ҟазара иазкны, абраҟагьы ибзианы, ицәгьамкәаны, еиҿкааны иануп Аԥсны асахьаҭыхцәа рҭоурых, уи инхарҭәааны иагу ыҟазаргьы, ус инхарҭәааны иҟамзаргьы, иага ус акәзаргьы, ицәгьамкәан абри иааркьаҿны акәзаргьы, иаҳәо маҷӡам, абри ашәҟәы аҭоурыхгьы аҵарадырраҿы шәхы иашәырхәар, ишәырхәо усуп. Абраҟа иаҳәоит, хара ҳамцаӡаргьы, 40-тәи, иаҳҳәап, Александр Чачба иӡбахә шәаҳахьеит, иара изку ашәҟәы хазы иҭыҵит убри, абри ашәҟәы. Ҳәарада, абригьы ҳара аԥсуа ҟазара алахьынҵа ианымызт акәымзар, 1918 шықәса зын абра Аԥсны дааит. Убри игәы иҭаз рацәан шьардаӡа, аԥсуа культура ашьҭыхразын илшоз рацәаӡан, избанзар уи Урыстәыла, Петербург иааӡахьаз, шәара шәазхәыц, уи уатәи адырра, уатәи алахтыра, академиатә ҵарадырра ду змаз, Европа, Франциа иааӡахьаз ауаҩ ду, Брак, Пикассо ирывагылаз ауаҩы, Сезанни Ван Гоги ирызкны, убысҟантәи аамҭазы ҳәа, дара уиаҟарагьы адунеи алаҵәан ианыҟамыз аамҭазы ҳәа ирықәнагоз ажәа зҳәоз ауаҩы. Изакәытә зыҟаҵараз имаз? Иналукаашаз, абас апрофессионалтә сахьаҭыхҩы дуӡӡа 1918 шықәса рзы Аԥсны дааит, аха Аԥсны усҟан аменьшевикцәа рҭыӡшәа цәгьаны иахаԥаны иҟан, ара ус аҟазара алуршартә еиԥш, угәы каршәны иалуршартә еиԥш уҩыза аҭагылазаашьа ыҟамызт, иҟамызт иара убри 37-тәи ашықәсқәа раангьы, абри аибашьра, абри Сталин идунеи иԥсахаанӡа, Бериа Сталини рдунеи рыԥсахаанӡа убри асахьаҭыхра, абра акультура узҿио, уӷьацо иҟамызт. Ажәатәы ҳҳәозар, ажәатәы акалашәа иҟоуп, ажәлар ражәа ус иурҭаӡом. Уи даҽа мчык амоуп, даҽакала ахеиқәырхашьа аформа, аинстинкт ҳәа ззырҳәо, уи даҽа доуҳак амоуп, даҽа мчык амоуп. Уи Дырмит уҳәару, егьырҭ зегьы, ишьҭахь игылаз зегьы, ажәлар доуҳа ренергиа зегьы убри еизыргеит ҳәа ус уҳәар ауеит, еиқәдырхеит, аха, рашәақәагьы еиқәдырхеит, аха ус асахьаҭыхра уҽеиҵыхны, уи аамҭа азыҳәан убра убӷа риашан абас иурҿио егьи иҟамызт. Уи акәхап иаргьы абра иқәҵра зырццакуазгьы. Уи ара ас еиԥш идуз ауаҩы дагьыршьуан, ҳәарада, арҿиаратә процесс алиршартә аҭагылазаашьа ҟалон ҳәа уҳәаратәы иҟамызт. Ажәакала, аха иара, ас уҳәа, ҳаргьы аԥсуаа разҟык ҳаман, ақәра дугьы ниҵит, дыхьӡырҳәаган дҟалеит. Убри изы лахьынҵас иаргьы иман, аԥсуа жәларгьы ирыман, иахьа ҳара аԥсуа сахьаҭыхратә ҟазараҿы адаҟьақәа ахьаауртуа 20-тәи ашәышықәсаҿ иара ила иалагоит. Уи иара иаԥхьагьы иҟазгьы ауаа ыҟан, аха нас урҭ зегь ҵааны, еиҿыршәшәаны ҳара излаҳамам ала, ҳәарада, иахьа дахьӡырҳәаганы абас адунеи аҟны ихьӡ дуны ҳазлаҽхәо, актәи адаҟьа злааҳартуа иара илоуп, уи шәара ижәдыруеит. Убри анаҩсан Марина Ешԥҳа, Ефрем иԥҳа, 50-тәи ашықәсқәа рзыҳәан убригьы аҵара ду далган, еицырдыруа аскульптор ду Белашова, апрофессор Белашова, убри лҟын аҵара зҵоз абас дыхьӡырҳәаган Аԥсны даауеит, иара убри 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан иара Аԥсны асахьаҭыхцәа реидгыла дахагылоуп. Ҳәарада, уи илылшаз атәы ус иааинырслан ҩажәак рылагьы узҳәом. Шьарда лылшеит, лаб диԥҳан, ҳәарада, зегь рыла абас иуаҩылашаз, иаҳаракыз, зымҽхак ҭбааз, ган рацәала иазыҟаҵаз, убригьы уара иушьуа анцәа дишьуам ҳәа шырҳәо еиԥш, аԥсуа сахьаҭыхратә культура дазкашәеит, данаҭахӡаз аамҭа азыҳәан. Убри ашьҭахь, 60-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа сахьаҭыхцәа еиҵагылеит. Ус аамҭагьы усшәа иҟан иара. Иаҳа иԥсасины уҳәар ауазар, убри аҭагылазаашьа аҟны аԥсуа патриотцәа реигәныҩра, иара са аҟазара аганахьала акультура министрс дыҟан Владимир Кәарҷелиа Џьгәанаҭ-иԥа, убри ҷыдалатәи иара ибаҩхатәреи, иара имилаҭ хдырреи, иара иеилкаареи, игәыбылра дуи ирыбзоураны, ҳәарада, амилаҭ кадрқәа реиҵааӡара убри ахыҵхырҭаҿ дгылоуп иара 60-тәи ашықәсқәа. Ҳара урҭ рылоуп иахьа ҿыӷәӷәала ҳазлацәажәо, иахьатәи абри аҵара аганахь аума, егьи амилаҭ ҟазацәа реиҵааӡара аҟны иахьа ԥыҭҩык анцәа имчала рыҟалара зыбзоуроугьы, убарҭқәа зегьы-зегь иара дахаҵгыланы, дмаашьа, дмыцәа-дымтәа, убри иҟаиҵаз ари ажәлар ирдыруа усуп, хәы змам усуп. Ажәакала, 60-тәи ашықәсқәа раамҭа азыҳәан аҵара рҵеит гәыԥҩык асахьаҭыхыҩцәа аԥхьатәи абиԥара, убра Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ иалгеит. Нас Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиаҿы аҵара рҵеит, иаҳҳәап, Хәыта Аҩӡба, Сергеи Габелиа, Стасик Иванба, Иура Чкадуа, Зоя Џьынџьал-ԥҳа, урҭ аԥхьа ицаз, урҭ рышьҭахь убас Витали Лакрба, Валентина Хәырхәмал-ԥҳа, Сергеи Ҵәыџь, Валера Гамгиа, абарҭ рызегьы, ишԥасҳәари, аҵара ду ҵаны, абас рҵара нагӡаны, инхарҭәааны, ԥсабаралагьы баҩхатәра змаз уаан, уаа ԥшӡақәан, уаа лашақәан, аҵарагьы ҵаны, ихынҳәны иааит, абри Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа убра иахагылеит. Уа, нас, иналкаан иуҳәозар, иара Хәыта Аҩӡба, Сергеи Габелиа, Зоя Џьынџьал-ԥҳа аԥхьа уа аусура иалагеит, урҭ рышьҭахь нас Витали Лакрба, Сергеи Ҵәыџь, Валера Гамгиа, Валентина Хәырхәмал-ԥҳа. Уа ҷыдала, нас арҿиарагьы, арҵаҩрагьы иаҳа иԥсҭазаара азикит Витали Лакрба. Убра инаҵшьны иазгәасҭарц сҭахуп, убри иара дараӡа баҩхатәра дуз уаҩын, дараӡа адыррагь иман, насгьы иара еиҳараӡак абри аԥхьарагьы иаҳа ҷыдала убри дазҿлымҳан, ихаус адиулон, афилософцәа дрыԥхьон, ажәытәтәи афилософцәа, аклассикцәа дуқәа, убарҭ зегьы-зегьы рҟынтәи нас иара абри ахәыцра иаҳа иҷыданы убри ахәыцра ҵаулахь иаҳа убри иман иара иҟазшьаны. Арҿиаратә процесс апрактикатә усурагьы наҷыданы, сара дараӡа иазгәасҭарц сҭахуп, дхәыцҩын. Мыслитель ҳәа рымҳәои, абас ахәыцра зылшоз, аинтеллект змаз, зыхшыҩ ҵарыз уаҩын, абас дыҟан иара. Убри илаиҵаз ажәлагь иахьагьы ашьаҭа амоуп, насгьы иара игьама дараӡа, иаҳҳәап, абри карандашьла аҭыхраҟны, убри иара ишкола иахьагьы амч амоуп ҳәа уҳәаратәы, убри иара илаиҵаз ажәла, иара аџьабаа здибалаз, ҩашьара ақәымкәан убри ахырхарҭагьы амч аман, иахьа уажәраанӡа иааиуеит уҳәаратәы абас иҟоуп. Убри илшаз рацәаӡоуп даараӡа, Сергеи Ҵәыџь иакәзаргьы убас. Арҿиаратә процесс атәы ҳҳәозар, иаҳҳәап, иара абри абас еиԥш асовет идеологиа аханатә ҳцәажәара ахы шаҳкыз еиԥш, иуҳәозар, абри апафос рацәа адгаламкәаны, абри иҟам ыҟоушәа, абас иҟаҵаны, ирҳау-ҳауны акәымкәаны, иаарџьушьаратәы, иара Хәыта итәы ҳҳәозар, Хәыта, иаҳҳәап, абри ашәыгақәа, ашәытақәа рыла, ашәыта дуқәа реиҿыбаара, абри ашәыгала аҩра, аҩычара, абри аколорит аҟаҵара, абри иара иԥсабаран, ҳәарада, иагьықәҿиеит, хымԥада. Ари иара ицәаҩа ҷыдан иԥсабаран иҟоуп, уи изныкымкәан, ҩынтәымкәа аӡбахәгьы рҳәахьеит. Абраагьы иаҳҳәап, абри апейзаж, Аԥсны аԥшӡара, абри ашәыга ахәмарра, алашара, абарҭқәа зегьы, зегьы, зегьы аргамаду иубо. Абригьы, ишԥасҳәари, даараӡа зхыҽхәо рҿиамҭа дууп. Убри анаҩсан иара Сергеи Габелиа шаҟа иԥшӡоу шәахәаԥш абри апейзаж, шаҟа иласу, иаҳҳәап, аперсонажқәа аҽыуаа алархәны, аԥсабара шаҟа иԥшӡаны иааирԥшуа, шаҟа агьама аҵоу, шаҟа акультура аҵоу, шаҟа бзиа ибаны иҟаҵо. Абарҭқәа зегьы изхысҳәаауа ирџьушьап, абри ихыҭҳәаау, иҟам-иным акәымкәан, ҳара иаҳтәыз, иаҳхьааз, иаҳхыхьыз, иаҳгәыхьыз, иара тематикалагьы иаҳҳәап, амҳаџьыр атема дазааҭгылоит Сергеи Габелиа, ҳәарада, даараӡа, даараӡа иссируп. Нас ахаҿы, ахаҿқәа, амилаҭ хаҿқәа, иара иаамҭазтәи усҟан абыргцәа ақәра змаз, нас убырҭ, иалырхуаз атема имыцхәымызт акала, формалагьы, ҵакылагьы дара ирзааигәаз акәын, дара рыԥсҭазаара акәын, дара злагылаз акәын. Даараӡа, иара иаҳҳәап, егьырҭгьы аурысқәа абри иҟаз, Петров, Контарев ҳәа иҟаз асахьаҭыхцәа дуқәа, урҭгьы ирзымариамызт, избанзар ара арежим иҟаз аҭоурыхла ишәаҳахьеит, ақырҭқәа ара иахаԥаны иҟан, ус уара иуҭахыз удырҟаҵогьы иҟамызт, аха лара Брендель шаҟа ашәыгала шаҟа дыхәмаруа, шаҟа Аԥсны аԥсабара, агеи ашьхеи шаҟа ибзиан дазышәаҳәо, шаҟа дақәшәан иаалырԥшуа, Петров, Контарев, шаҟа Аԥсны аԥсабара иазышәаҳәоз. Абри зегьы-зегьы, ишԥасҳәари, афранцыз импрессионизм анырра ашьаҭақәа иубоит, избанзар араҟагь нас мрагыларатәи аԥхарра, алашара, аҳауа зҩыда иҟоу ари аԥсабара аԥшӡара амч азышәаҳәара уи иазхьамԥшыр ҟалаӡомызт. Иагьрықәҿиеит, иагьыбзианы абас даараӡа иссирны иаадырԥшит. Арҭ са сызлацәажәо рымацара ракәӡам, урҭ рышьҭахьгьы иацырҵеит. Иацырҵеит анаҩстәи иааиуаз абиԥара. Урҭгьы, иаҳҳәап, ирацәаны иазхьаԥшит сара сықәлацәа, сеиҵбу, ара уажәраанӡа сашьҭан Контарев, Петрови ртәы анысҳәоз, аригь шәымбо шаҟа ибеиоу, шаҟа иҩычоу, шаҟа иԥшӡоу, абри, абарҭқәа зегьы-зегьы иахьа ҳмилаҭ галереиаҿ иоуп. Ицәыраҳгаша, ҳазхәаԥшыша, ҳажәлар идҳарбаша, егьи сасык даҳзааир, иӡырганы ҳазлаҽхәаша хымԥада иҳамоуп ҳара аекспозициа, абарҭ зегьы ҵәахуп, ҳгәыӷуеит, убригьы дук хара имгакәа, убри азҵаарагьы иӡбахап ҳәа. Ажәакала, ари аԥхьатәи абиԥара анаҩсантәи, абра Сергеи Ҵәыџь, ҳәарада, аҿыханҵаҟны иаарту аԥшшәы азҵаараҟны, апластикатә ҟазараҟны, ҳәарада, илагала шьарда ирацәоуп, иара ихьыԥшны, уи ихьыԥшыра бзиоуп ҳәа хысҳәаауеит сара усазҵаауазар, аҿыханҵаҟны. Абри афранцыз импрессионизми апостимпрессионизми рыбзиабара рыла иааӡеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа, ҳҿаруаа. Иамои уи, цәгьоума? Ицәгьоума, адунеи зегьы-зегьы аҵара ахьырҵоз Франциатәи аҟазара аҵыхәтәан, ишԥасҳәари, зегьы ахьыҟаз, адунеитә агеницәа зегьы-зегьы ахьыҟаз, абри аԥшӡара, абри ашәыга, ашә ахьадырҳәоз, абри адунеи иалаҵәазар, ҳара ҳҟынӡа егьааӡазар, уи насыԥми, бзиами, уи ала рыгәҭыха рҳәазар ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Насгьы ҷыдарақәас еиҭа уа иуԥыло абри аԥшшәгьы, ишԥауасҳәари, доусы ихьаа, доусы итемперамент, дасу иара игәҭыха алеиҳәо, ҳәарада, аӡәы алашара иаҳа еиҳаны ибоит, аӡәы иаҳа ирлашьцоит, ирлахҿыхуеит, аӡәы игәалаҟазаара даҽакала ианыԥшуеит. Уи ала иумҳәо ҳәа акагьы ыҟаӡам. Ажәакала, уи аганахьала урҭ Витали Лакрбагьы Сергеи Ҵәыџьгьы ирџьаҳшьоит, иҭабуп ҳәа абас ҳҳәоит, агәаӷьра ду ахьаадырԥшыз азыҳәа. Уи ус имариаӡамызт, иаарту ашәыга Аԥсны аҵаратә академиатә ҵараиурҭақәа, официалтә ҟазарақәа, ҵараиурҭақәа рҟны ус рыларҵәара. Ус имариаӡамызт. Ихьшәашәо, инкыло, иаҳа иҟажо ҳәа абас академиатә знеишьақәа, аконсервативтә ҟазшьа аҭаны абас, уи иахьагьы еиуеиԥшымкәа агәаанагарақәа ауп ус, иаарту ԥшшәыла ацәажәара уи зегь ақәшаҳаҭӡам. Аха сара шәсазҵаауазар, сиашамзаргьы ҟалоит, аха иаартызар сҭахуп, избанзар иауркуа ҳәа акагьы ыҟаӡам, адунеи зегь аадыртхьеит. Иаадыртхьеит, ҳара уажәы ҳаҽҭаҳаҳәҳәеит ҳәангьы иаанагагәышьозеи, адунеи зегьы алакыҵахь инеихьеит, ажәларқәа зегьы-зегьы адунеи шаату рбеит, ишаркым рбеит, ҳара ҳмилаҭ ҟазшьа азгәаҭаны, ҳасаб азуны, ҳмилаҭ хәыцшьагьы зегь рыла ҳасаб рзуны ҩныҵҟала убри адунеи иаатәу аҟын ҳҭыԥ ҳазынкылозар, убра ҭыԥк ҳзалхуазар, убри ауп, ҳәарада, иахьагьы уахагьы ҳарҭ ҳҟазарауаагьы хәыцырҭас ирымоу. Даҽа зҵааракгьы цәырҵуеит. Ҳәарада, арҭ зегь сызлацәажәо зегь бзиоуп, аха иара Нарҭаа ртәы ҟаҵоума ҳәа ус уҳәар ауеит. Нарҭаа рхаҿсахьа ԥҵәоума? Франциагьы бзиоуп, Италиагьы бзиоуп, зегьы бзиоуп, апостимпрессионизмгьы бзиоуп. Уи ашьҭахь иҟаз, ицәырҵыз абарҭ аҟазара хырхарҭақәа зегьы абри иаҳәоит, абригьы шәҟәы бзиоуп, даараӡа абра ахырхарҭақәа зегьы-зегьы иаҳәоит, амодернизм иаҵанакуа зегьы-зегьы. Аха изакәи Нарҭаа иаҳҳәап, ҳара ҳзыҳәан? Уи иазааҭгылахьеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәагь, Баҭал Џьапуагь даараӡа акыр аџьабаа адибалеит, иара ихаҭагьы иҳәеит, уаҳа салацәажәаӡом ҳәа, уаҳа сахькьысӡом ҳәа, изиҳәогьы еилыскаауеит, имариаӡам. Уи зегь ус ирҳәаӡом, сылшоит ҳәа иҳәаргьы ауан, аха ус имҳәаӡеит, даара ишымчыз иҳәеит аргама. Ус иҟаиҵазгьы маҷӡам. Аха ицәгьаҵәҟьоуп, ҳәарада. Убри ҟауҵарц азыҳәаны Нарҭаа ртәы, рхаҿсахьақәа, абри рдоуҳа, убри ацивилизациа, Нарҭаа ртәыла, Нарҭаа ренергиа, Нарҭаа 99-к, рашьа заҵә, ран, раҳәшьа, убра иҟоу афырхацәа зегьы, аенержи дналаҵан, бжеиқәа-бжашла, абарҭқәа зегьы-зегьы ааурԥшырц азыҳәан, сара сгәанала, убриаҟара трансформациа ҟауҵароуп, абри Генри Мур итәы шысҳәаз еиԥш, убриаҟара угенизароуп, убриаҟара удузароуп, абри Стоунхендж уахәаԥшны, уара ухатә дунеи, уажәа адунеи аҟны ираҳартә иҟауҵарц азыҳәан. Убриаҟара абаҩхатәрагьы аҭахуп, адыррагьы аҭахуп, алахьынҵагьы аҭахуп. Ҳәарада, иахьатәи асахьаҭыхҩы сара ирхьанҭаны иахьысҳәогь сиашаӡам, хәыҷык, ишԥасҳәари, исырхьанҭоит, аха амилаҭ ахаҿсахьақәа, аепикатә рҿиамҭақәа, амиф азхьаԥшра ус адәахьтәи аформала унадыххыланы иауӡом, акәымжәы ишәысҵеит, ахҭырԥа ихасҵеит ҳәа мацара ус иамуазар акәхап. Абас инхарҭәаан, адунеи азыҳәан иҿыцны, адунеи алакыҵахь ицәыругарц азыҳәан, адунеи иаԥырҵахьоу аԥшшәи, аформеи, апластики, аҵаки епохала иаадырԥшхьоу анаҩсан, иҿыцу рыдугаларц азыҳәан, уара уҭоурых уазхьаԥшны, уара уҭоурых удоуҳа уагәылаԥшны, уара уԥсы хҭынҵаны, убри зегьы-зегь, уинтеллект, убри зегь ушьа иараӡаны, иҿыцу ажәак узҳәозар, иҿыцу формак узаԥҵозар, убысҟан, ҳәарада, убысҟаноуп уара ианузхьаԥшуа. Абри аҟазара урҿиарц азыҳәаны, ҳәарада, абри афундаменталтә знеишьа, адунеитә ҟазара зегьы-зегьы иԥкаауа уаауазароуп, ҳәарада, логикала, нахьхьынтә иааркны уаауазароуп, ҳәарада, уи. Аха убри, убра унаӡаанӡа, убри зегьы-зегьы еиҿубаанӡа, убри зегьы анализ ҟаҵаны асинтез ахь ииугаанӡагьы, хәыҷыкгьы уара укәша-мыкәша, уара уахьгылоу, уара уахьиз, уара адгьыл ахьуныруа, узықәгылоу ажәҩан ахьубо, алашара ахьуныруагь уаргь хәыҷык уҳәыцы-мыцроуп. Са сызусҭада ҳәа уҵаароуп, ҳәарада, уара уҟынтәгьы иалагароуп. Аиеи, урҭ еимадазароуп, нахьхьи иҟоугьы, ара иҟоугьы. Абри убыс ҟарҵеит адунеи зегьтә еибашьраан, 1914-тәи ашықәсқәа раан Европатәи аҟазацәа. Урҭ ибзиаҵәҟьан ирдыруан адунеитә культура ахыҵхырҭа иахьынтәаауаз, аха дара алаган, даргьы дара рхатә ажәа рҳәеит. Ус, ишԥасҳәари, нахьхьи ҳәа имыруадаҩкәаны, имырхьаакәан рацәак иҟаз ахәшьара гәаҭан, ҳасаб ақәҵан, ирласны ражәа рҳәеит. Уи дара иалаҟан, ҳәарада, абаҩхатәра ҷыда рыман, иазыҟаҵан, аха убыс еиԥш агәаӷьра аадырԥшит, ишԥасҳәари, аартра ҟарҵеит, аеволиуциа ҟарҵеит. Урҭ ари афранцызцәа рҟазара, импрессионизм ҳәа ҳазҿу, иахьӡузеи егьи, постимпрессионизм, урҭ зегьы-зегьы ирдыруан, аха дара рхатә ажәа рҳәеит. Мҳәашьагь рымаӡамызт. Урҭ рышьҭахьгьы даҽа џьоукгьы ирҳәеит, уа иаанымҿасӡеит. Изхысҳәаауа абри зегьы, абри аеволиуциа, арҿиаратә процесс, асахьаҭыхратә культураҿы ицо, абри апластикатә культураҿы аԥшшәы аганахьала, аформа аганахьала, абри аанҿасра амаӡам иара. Аанҿасра амаӡам, уи иамаӡам уҩыза догмақәа. Абри абра аброуп инҵәеит, абри абас ада уаҳа даҽакала ҟалашьа амам ҳәа ус еиԥш иҟаӡам. Аригьы еилкаауп, ари дуроуп, аха иҟоуп даҽакгьы. Убырҭқәа зегьы-зегьы еиҿыбааны ауаҩытәыҩса ихаҿы дыԥшаароуп, ихатә хәыцра азин имоуп, зныкоуп даниуа, ҳәарада, дахьиуа аҭагылазаашьа, насгьы иара имоуп уҩыза алшара, Анцәа иахьынтәгьы, ажәлар рахьынтәгьы азин имоуп, ихатә ажәа аҳәара, дымшәа-дмырҳа, ихатә гәаанагара анҵара, аҩра, қыцәла аҩра, аформа аԥҵара. Насгьы, шәымбои, зегь акоуп, абри адоуҳаи, аидеиеи, аматериеи ҳәа изышьҭоу амаҭәари, убырҭ рыҩныҵҟа реизыҟазаашьаҿоуп иахьымҩаԥысуа апроцессқәа зегьы-зегьы. Иагьиашан, идеиа первична ҳәа рымҳәози, аԥхьа иҟалаз аидеиоуп ҳәа, ашьҭахь ауп аматериа ҳәа, мамзаргьы даҽакала. Аха аҟазараҿы аидеиа цоит аԥхьа, иага умҳәан. Уа иҟазароуп ахәыцра, ахәыцра ҵаула. Абас агеницәа дуқәа аартра аныҟарҵалак, анаукаҿы, афилософиаҿы, агеофизикаҿ, даҽаџьара, даҽаџьара иаҳҳәап, нас убарҭ асахьаҭыхцәагьы убри аидеиа гәныркыло. Рааигәа-сигәа, иаҳҳәап, хәыцҩы дук данилак, џьара аартырак аныҟаиҵалак, убри ареакциа, анҭ ахәыцҩцәа, аҟәышцәа, ҳәарада, рырҿиаратә процесс аҟны ианымԥшыр ҟалаӡом. Уи, иаҳҳәап, Маринетти ҳәа иҟаз, глава итальянского футуризма, иашоуп, егьырҭ практикцәан дара, егьырҭ асахьаҭыхҩцәа, аха уи идеиа акәын урҭ имҩаԥыргоз. Уи сара иалскааӡом сара. Сара афранцыз импрессионизм иаҳа исҭахуп. Аха изхысҳәаауа, Зигмунд Фрейд дангыла, асюрреализм иаҳа, ишԥауасҳәари, аҿиара процесс иаҳа аҽартлеит. Сара усазҵаауазар, аԥсуа сахьаҭыхцәа рхәыцрагьы бзиоуп, рпрактикатә усурагьы бзиоуп, 50 шықәса ирҭагӡаны ирылшаз шьардаӡа ирацәоуп. Шьардаӡа ирацәоуп. Ҳәарада, ирылшаран иҟоугьы азҵаара дара иқәдыргылоит иахьа. Уи закәызеи ҳәа абас гәныхәҵысҭала сара сахьахәаԥшуа, рырҿиаратә процесс даҽазныкгьы аиҭахәаԥшра, ацклаԥшра, иҳалшазеи, иаҳцәагхазеи ҳәа аиҭазхәыцра. Абри апроцесс цоит, сара сыхәҭаахьала даараӡа сгәы иахәоит. Абас еиԥш, Аԥсны иахьҳамоу асахьаҭыхыҩцәа даараӡа зажәа раӡоу, зыхшыҩ раӡоу, абаҩхатәра злоу, абас хәыц-хәыц еиҿыршәшәаны ихәыцуа ҳара иахьа иахьҳамоу, иагьмаҷыҩӡам дара. Убырҭ шәаргьы, са исымҳәаргьы, шәара ижәдыруеит, шәаргьы шәааӡара иаҿуп, қәҿиарақәагьы рзеиӷьасшьо. Ара исҳәашақәа шьарда ирацәаӡоуп, аха ари зегь ҳа ҳзахьӡом, абра ааигәа иҭыҵит абри ашәҟәы. Абри ашәҟәы. Абри ауаҩ. Абри, ишԥасҳәари, Аԥсны асахьаҭыхцәа, асахьаҭыхратә ҟазара ахьӡырҳәагақәа, рыхьӡырҳәага ҳәа абас уҳәар ауеит. Ари аҳәынҭқарра иҭнажьит, Гена Аламиа редактор хадас дамоуп. Ара иҟоуп атекстқәа, ибзианы иҳәоуп, аредактор иажәа ҳәоуп. Ари апрезентациа ҟалараны иҟоуп макьана, аха иахьа абри ӡырган, абри сымҳәаргьы иашаӡам, ҳныҳәа дадҳәалоуп, иӷәӷәаны дашьагәыҭуп, аҳәынҭқарратә символқәа дравторуп, ижәдыруеит, иҿыцӡам шәара шәзынгьы, абираҟ, агерб, афлаг, абираҟ, агерб, егьырҭ, аҳаҭыртә, афырхаҵаратә аума, агәымшәара амедал аума, егьи, Леон иорден аума, абарҭ зегьы-зегьы знапы иҵызхыз аҵеи лаша. Валера Гамгиа, Валикәа иԥа, Дырмит Гәлиа ихьӡ абри аҳаҭыртә дырга занашьоу, Леон иорден занашьоу, амонументалтә декоративтә ҟазара аҟны илагала ӷәӷәаӡоуп даараӡа. Абарҭ Нарҭаа ирызкны арҿиамҭа ду аԥиҵеит, иара убас иаԥиҵеит, Лыхны икыдуп ахан аҿы Аԥсны аҭоурых. Аԥсны аҭоурых зымҽхак ҭбаау, змасштаб ҭбаау, еицырдыруа иусумҭа Лыхнытәи, значит, акультуратә хан аҟны убри иҟоуп, даараӡа, даараӡа иҳараку рҿиамҭоуп, иара убас Абрыскьыл изкны иаԥиҵеит арҿиамҭа ду. Арҿиамҭа ду. Абри аибашьра анцоз, абра абомбақәа каҳауан Ҷлоу, акультуратә хан акәша-мыкәша, абри иацәшәаны, икыдхтәуп ҳәа азҵаара анышьҭырх, икыдаҳхит. 50 шықәса анихыҵуаз, ацәыргақәҵатә зал аҟны ихьӡала аекспозициа анааҳартуаз, убраҟа иааҳгеит. Убас иҟалеит амшцәгьа бааԥск аҟны, аусумҭақәа хәыҷык иԥхасҭахеит. Уи ареставрациа, абжак ареставрациа зуп, иаанхаз макьана ареставрациа ҟаҵаӡам, ари, хымԥада, аҭыԥ ахь инагатәуп, икнаҳатәуп, милаҭқәа зырҳагоуп. Абас илшаз шьарда ирацәаӡоуп, монументалтә сахьаҭыхҩы дууп, 48 шықәса роуп ихыҵыз, аха дзыхьӡаз рацәоуп, мҽхакы ҭбаала, иԥсҭазаара зегьы-зегьы аԥсадгьыли Аԥсны аҟазареи акультуреи ирыхҭниҵеит. Арҭ зегьы-зегьы, ари ҳәашьа сымаӡам. Арҭ зегьы еидкыланы, Марина Ешԥҳа 20 шықәса инарзынаԥшуа асахьаҭыхцәа реидгыла хантәаҩыс даман, убри лаамышьҭахь Сергеи Габелиа даан, такәаамҭа, убри аамышьҭахь Нугзар Лагәуа дыҟан, убри аамышьҭахь Витали Џьениа, уажәы Адгәыр Ӡиӡариа. Заур Аџьба ицәыргақәҵа ауп абыржәы, аибашьраҿ иҭахаз аҷкәын. Абри иусумҭақәа абыржәы иааҳартит амза 26 сентиабр аҽны, ацәыргақәҵатә залаҿ, макьанагь иҟоуп уа, избанзар абри аибашьра ахыркәшамҭа зҭахо. Ари даараӡа Ван Гог ҳәа абас хьыӡшьаран иаҳҭон, избанзар иара, ҳәарада, аԥсабара аԥшӡара даараӡа бзиа избоз уаҩын, уаҩ қьиан, уаҩы лашан, даараӡа абаҩхатәра злаз уаҩын, илшазгьы рацәоуп, анцәа иџьшьаны, имаҷымкәан ирҿиамҭақәа еиқәханы иҟоуп. Аҵыхәтәантәи аибашьра амшқәа раан даҽа сахьаҭыхҩык илымшазгьы илиршеит, акы-ҩба арҿиамҭақәа ԥиҵеит аибашьра иазкны. Ара ирацәаҩуп аҷкәынцәа аибашьра иалахәыз, аибашьра ашьҭахьгьы иҳагхахьоу агәлымҵәахқәа, Леуарса Быҭәба уҳәару, Оҭар Мацхарашвили уҳәару, егьи Хәырхәмал Славик, Виачеслав, Матуа Омар, уи аибашьра Мрагыларатәи афронт аҿы дҭахоит. Уи даараӡа фырхаҵарыла аҵыхәтәанынӡа аӷа иҿагылан еибашьуаз, згәы џьбараз ҷкәынан. Абас уигьы иқәра дахьымӡеит. Урҭ зегьы наунагӡа ргәалашәара ҳгәыҿы иҟазаауеит, ҳашҭа рықәымзаап. Аибашьра ашьҭахь абри асахьаҭыхра, аԥсуа сахьаҭыхцәа хәыҷык даҽакала иахәаԥшыр сҭахын. Абри абжьааԥны абри традициала ишаауаз еиԥш акәымкәаны, абри аҟара зхызгаз аԥсуа жәлар, абри аҟара атрагедиа ӷәӷәа зхызгаз, абри аҟара зылшаз ажәлар, аформа даҽакала аамҭа ҿыц ҳазнылаз аҟын, даҽа хәыҷык астильгьы, аҵакгьы, аформагьы даҽакала иазнеитәуп ҳәа сгәы иаанаго. Избанзар аамҭа аҽаԥсахит, аҽаԥсаххьеит. Иҟаҳҵахьоу ҳашьҭрақәланы, убыс еиԥш азнеира, ахҩылаара, аиҭахҩылаара, ашьҭрақәлара акәымкәаны аҿыц форма аԥшьгара, аҿыц азхәыцра, уаҵәтәи амш азхәыцра, уи аџьабаа адбалара, аформа азылхра, азыԥшаара, абри хәыҷык иҷыдоу ҟазшьазар ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Убри, убрахь ихьаԥшырц сҭахуп сҩызцәа, сықәлацәа зегьы. Аҿыц ԥшаарақәа. Абра нас уқәгылараҿы иуҳәеит, ибаҟа уаҿын Александр Чачба. Сара нас зегь реиԥш саргьы нас аамҭак азы дҭысҵаауан. Исҳәарц исҭаху, убри аҩыза нас агәаанагара сымоуп, иара иаамҭа азыҳәан иара иаҟара аҟазара идуз аҟазараҿы Кавказ дыҟаӡам ҳәа абри аҩыза агәаанагара сымоуп, уара ушԥазхәыцуеи? Ну, вот, иаҳҳәап, ара нас иааҳакәыршан амилаҭ рацәа ыҟан, аха Кавказ иқәынхо амилаҭқәа, да, нас уажә Урыстәыла салаӡом, аха иара нас абри Ерцахә еиԥш иаарылаҳәҳәоз ҳәа убыс са сыдагьы зшьо ыҟоуп. Иара нас ишьахәыз аҭыхымҭақәа, Питер, арисунокқәа роума, пастель аума, живопись, егьи, нас иахьа ишахәҭоу, нас иахьынӡахәҭоу иҭҵаамзар ҟалап. Абра нас Боча Аџьынџьали аӡәгьы нас ишахәҭоу иҭимҵааӡац, аха уара ушԥазнеиуа абри иҟазара? Уеизгьы-уеизгьы иҭабуп зҵаараз, сара сгәаанагара агьаанагаӡом ҳәа убас исыԥхьаӡоит, избанзар убриаҟара иара дҳаракуп, ҳәарада, иара убри иҭыԥ убыс илиххьеит. Са сазхәыцма, ииашан сазхәыцма, ииашамкәа сазымхәыцма, уи рацәак иҟалап, агьамҳәозар, избанзар убриаҟара иара ихатә ҭыԥ ааникылахьеит. Нас уи уа акы ацуҵо, акы амухуа иҟам, ҳәарада, ҳәарада, Кавказ, нас уи, ҳҳәап, иара Сариангьы дмаҷума, иара Ерванд Качар иоума, егьырҭ, Ермантәыла ауахь ҳцозаргьы урҭгьы ассирқәа рымоуп, аха уажә Қырҭтәыла иааркны, ладеи-ҩадеи арахь сахьынаԥшы-ааԥшуа, уи зегьы абыржә гәырԥынҵала еиҿыршәшәаны иуасҳәоит ҳәа уасҳәар узжьеит, аха иара Давид Какабаӡе ақырҭқәа дрымоуп, урҭ зегьы ҳәарада дырхыҳәҳәо, ҳәарада дырхыҳәҳәо. Уи ари нас еиҳараӡакгьы ари аамҭа зегь зықәирӡыз асцена архиара, ари сценографын, нас уи иаргьы иҳәоит, аамҭа зегьы-зегь уи иагаӡеит, аха иара ипортретқәа, абри апортрет ажанр аҿы, абра акультура иаҵоу, абра, ишԥасҳәари, раҳаракыра, егьырҭ акостиумқәа дшырзыҟоу ари Европатәи астандарт даҵанакуеит, уи апараметр даҵанакуеит, ҳәарада, уи ҩашьара ақәӡам. Шәгәы ишԥаанаго, уажәтәи аамҭазы аԥсуа ҟазара ианыԥшуама ҳмилаҭтә доуҳаи ҳгеографиатә ҷыдарақәеи, мамзаргьы адунеитә ҟазара иалаӡаны иҟоума? Ҳхаҿы ҳамоуп, ҳәарада, уи шықәсы рацәала иҳамаз, иреиӷьыз, абаҩхатәра злаз ауаа, иԥсхьоугьы инханы иҟоугьы шықәсы рацәала рхы аус адырулеит, уи алыҵшәа аанашьҭит. Уи рхаҿра шьақәнаргылеит. Усҵәҟьа ҳалаӡҩангьы ҳааӡам, аха, ҳәарада, ицәырҵит азҵаара: ҳазусҭцәада ҳара? Ҳазҿу, абри адунеитә ҟазара иаҿырԥшны иугозар ҳәа аиҭазхәыцра, агәҭахәыцра азҵаара цәырҵны иҟоуп. Иахьатәи ҳсахьаҭыхцәа рыҩныҵҟа ацәажәарақәа ана-ара саргьы исаҳауеит, иагьиашоуп иара ус иахьазхәыцуа. Шәгәы ишԥаанаго, 20-тәи ашәышықәсазы аурыс сахьаҭыхҩцәа Петров, Контарев, Брендель уҳәа убас егьырҭгьы асахьаҭыхҩцәа ирышьҭанеиуаз абиԥара анырра рырҭама, шәгәы ишԥаанаго? Уигьы ыҟоуп. Аха урҭгьы егьырҭгьы абри адунеитә ҟазара еволиуциа, убри апроцесс зегьы аҵарадырратә системаҿы ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа қәыԥшқәа аҵара зҵоз иазрыцҳаӡамызт. Уи еилкааны, еиҿыршәшәаны иразҳәоз арҵаҩцәа рыман. Уи еиҳараӡак еиҭасҳәахуеит, аҟазара аҵыхәтәантәи абри 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭа, 20-тәи алагамҭа Европантәи иааит, ари умбо иҟамызт шьҭа, нкылашьагьы амамызт, уи уажәраанӡагьы исҳәақәеит. Убри ибзиаӡан Витали Лакрбеи Сергеи Ҵәыџьи аинформациа иаҳа ишьҭыркааит убри. Насгьы убри акалагьы имыцхәымкәаны, иазылашәымкәаны, абри уи ада акгьы рымбо акәымкәаны, ибзиан, рыхшыҩ иараӡан, анализ ҟаҵаны, азнагашьагьы рхы ақәдыршәеит. Убри алҵшәоуп абри анаҩстәи абиԥара аинформациа, урҭ ирыбзоуроу рацәоуп, ииашаны иазгәаҳҭароуп, иазгәаҳамҭаргьы ҳиашаӡам. Амиран Сардиан-иԥа, асовет аамҭазы, 20-тәи ашәышықәса азыҳәаны, ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәа аҵара ахьырҵоз рыбжеиҳараҩык, зегьы ракәзаргьы сыздыруам, рыбжеиҳараҩык Қарҭ ақалақь аҿоуп. Ус иҟан нас усҟан аҭагылазаашьа. Қарҭтәи асахьаҭыхратә академиа иалгаз аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рацәоуп, убри аҟынтәи убас еиԥш исымоуп азҵаара: ақырҭуа асахьаҭыхратә инеидкылан аҟазаратә школа иахьынӡаныԥшыз ҳара ҳҟазара, ҳара ҳсахьаҭыхра. Ииашаны азҵаара ҟабҵеит, ҳәарада, ус исызҳәозар, ианыԥшуан, ҳәарада. Сара, нас, сара схатә гәаанагароуп, ҳәарада, урҭгьы, урҭ ирыман ашанс, адунеи аҿы инеиааиуан, Европа ицон, иаауан, Франциа лассы-лассы ицон, иаҳҳәап, Ладо Гәдиашвили уа дыҟан, уантә дааит, уа рҵаҩысгьы дыҟан. Егьырҭ рызегь рымҩа аартын. Урҭ аԥсуаа ҳакәын зымҩа аартымыз акәымзар, урҭ дара иахьырҭахыз ицон, адунеи иакәшон. Иааргоз, ирбоз, ираҳауаз убри аинформациа иаша, аҳәашьа иақәшәоз дубарын, иақәымшәозгьы дубарын, изымҳәозгьы дубарын, аха изҳәозгьы ыҟан. Убри аинформациа ду адунеитә культураҿы дара злаԥшыз, иахьцоз, иахьаауаз рыла иабаны, рыхшыҩ иараӡаны, убри азнагашьагьы иақәшәоз арҵаҩцәа бзиақәа ыҟан академиа аҟны. Зураб Нижараӡе ректорс иҟаз аҵыхәтәан 84-тәи ашықәсқәа раан, уи даараӡа агьама змаз, акультура ду злаз уаҩын, Едмунд Галандаӡе иоума, егьи Очаури иоума, Лапиашвили, урҭ даараӡа акультура злаз уаан, убри аҟынтәи рхатәы школа ҳәа урҭгьы Европа акәын изыҿцаауаз, убрантә акәын ҳаргьы аинформациа шҳауаз, уа аҵара зҵоз. Ҳәарада, уи иаартны изҳәозгьы дыббарын, ҳара ҳҟынтә аҵара шәымҵан, адунеитә культура аҟынтә аҵара шәҵа ҳәа иҳәеит дышрылагылаз Георги Очаури. Уи ақырҭқәа дара апафос ӷәӷәаны ирыман, ҳа ҳауп ҳәа иаҟан, аха уи ҳа ҳҟынтә ишәымҵалан ҳәа зегьы иреиҳәеит. Усгьы зегьы ирзыгәаӷьуамызт. Ус еиԥш иҟазгьы апрогрессивтә уаа аӡәы-ҩыџьа, ҳәарада, инарылыҳәҳәоз есқьынагь иаан, Коки Махараӡе ус дыҟан. Аха ҳаргьы ҳхы ҳраӡон, ҳаԥсы ҳраӡон, иаҳҭахӡамызт ақырҭуа, хәыҷык апафос рацәан, иага бымҳәан, аформа акәзаргьы идырҳауҳауан, аԥшшәы акәзаргьы идыррацәон. Ҳара урҭқәа ҳсахьаҭыхыҩцәа ирдыруан. Ахыҵхырҭа ахьынтәаауаз уахь иазҿлымҳан, аха зегь акоуп, анырра ҟанамҵар ауамызт маҷк. Асахьаҭыхҩы дыҟан Ҳалуашь ҳәа, уажәы нас аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩнуҵҟа иара изкны акгьы сыздыруам, информациас иҟои? Да, уи абра, ҳәарада, иара дыҟан убас, иара ихатәы колорит иман, ихатәы знеишьа иман, дыбзиан, абас аԥшшәы акультура, аԥшшәы дазкны баҩхатәра змаз уаҩын, аха уигьы ус рхыԥхьаӡара рацәаны гени усумҭақәа ус даара имаҷӡоуп, даара имаҷӡоуп. Сара знык сыҟан иара иҿы, 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәан, смырԥҳаки сареи ҳаицны Москва аҵара анысҵоз, қыҭа рҿы дынхон, иара Урыстәыла раионк аҿы. Усҟангьы иқәрахь днеихьан, 70 дырҭысхьан. Исгәалашәоит, ирацәаны аӡы ҭихуан, аӡы, аӡы убасҟак ирацәан, абри иааимаз мышкы ҳаан, мышкы хәлаанӡа. Исахьаҭыхымҭақәа иҳаирбоз зегьы дааҟәымҵӡакәа иҭихуаз аӡы акәын. Аӡиас, аӡиа, нас, иахьӡузеи, амшын, Аӡы убыс ирацәан, нас ԥыҭрак ашьҭахь убри аӡыла сычмазаҩын, убри сгәалашәоит, есымша абри сыла ихгылан убасҟак аӡы аԥсы ҭаны иҭихуан. Абри абасҟак анырра зызнауи ҳәа усҟан исзеилкаауамызт, аха ԥыҭрак ашьҭахь анаукаҿы аӡы азын уажәгьы ишәаҳалозар акәхап, ателехәаԥшра шәахәаԥшуазар, аӡы иамоу амч ирацәаны анаукаҿ иалацәажәоит, иаҳа-иаҳа иаадыртуа рацәоуп аҟынтәи. Усҟан сара наукала исыздыруамызт, аха ус нас интуициала акәу иснырын, сарчмазаҩны акыраамҭа исхамышҭуа абри сыбла ихгылан иара иҭихуаз аӡы. Изхысҳәаауа, нас уигьы аӡәы ҳәа Аԥсны дацәыӡит, лекциак ала абра 40 минуҭ ма нас сааҭк ала, жәаҳәарада, зегьы узҳәаӡом. Иарбан темазаалакгьы иуцәыбжьахо ҟалоит, аха абас аекскурс аҟаҵара иҟәнаҳамшьартә, аҭоурых амазар аԥсуа сахьаҭыхра 20-тәи ашәышықәса азыҳәаны уи даараӡа акраҵанакуеит. Иахьа акафедраҿ дыҟан асахьаҭыхҩы, аскульптор Амиран Адлеиба. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит алекциақәа аԥсуа телехәаԥшраҿы абзиараз.